enwog. Fwynheuwch chi'r raffau fel mwnciod yn y coed. Neis. Ac, wel, mae artistiaid arbennig yn ein plith ni. Oedd y weithgaredd raffau yn gystadleuaeth competition? Na. Gwaith tîm. Wel, pwy enillodd y gystadleuaeth arlunio? Angredadwy. Wel, beth am i ddechrau efo can fach, ond dyn ni'n mynd i gael can. Dwi ddim eisiau chi gysgu yn y dosbarth, ond pan o'n i lawr ar lan y môr, ges i stori fach neis gan Colw. Stori. Dwi'n licio stori'r cranc a'r crwban môr, neis ofnadwy. Felly, stori fach o Donga. Dwi'n meddwl ddylen ni recordio'r stori ac wedyn gallwn ni gyd cael copi fynd adre bob nos i fynd i'r gysgu. Yn cwmpolw yn darllen stori i ni. Syniad dda. Ardderchog. Felly, gyda'r stori di a fy nghanu, awn ni'n bell. Awn ni'n bell. Reit, ydyn ni'n mynd i ganu. Diolch. Dyna ti. Dyna ti. Wyt ti'n gwybod y gam yma? Ti wedi canu'r gam yma gyda taran? Na? Wel, perffaith. Wedi crio. Byddi di nawr, ardderch. Alan wedi crio. Wedi. Oh, we said jealous in the Cariad, yeah. O, beth ydi? Oh, yeah. Jealous. Did you say jealous? Jealous. Oh, genfigennus. Yeah. Oedd e'n gen fi gennis, o, wel. Iawn te. Rhowch hwn ar y bwrdd, a dwi eisiau i chi afael yn y babi. Neu fel hyn. Anodd iawn, felly ydych chi'n mynd i siglo'r babi iawn. A dyn ni'n canu fel hyn. Si hei loli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Si hei loli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei loli loli lws, cysga cysga mabi tlws. Si hei loli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Iawn? Neis? Neis? Awn ni trwy'r geiriau gyda'n gilydd, iawn? Felly, si hei lwli. Si hei lwli, mae o just fel sŵn neis fel lullaby, iawn? Si hei lwli. Just dydy e ddim yn golygu ddim byd. Mae fel la la la, si hei lwli. Mabi, babi. Mae'r llong, chi'n gwybod llong, fel llong y morgi coch, yn mynd i ffwrdd, fel bant. Ie, mynd i ffwrdd. Si hei lwli mabi. Mae'r capten, ar y bwrdd. Bwrdd, ddim bwrdd. Ar fwrdd y llong, ie? Ar fwrdd y llong. Si hei lwli lwli lws, cysga di, fy mabi tlws. Cysga, ie? Sleep, ie. Fel cysgwch ydy'r gorchymyn, command, lluosog, plural. Cysga, os wyt ti'n siarad gyda un person neu ti form, ie? Si hei lwli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Iawn? Neis? Ardderchog, reit e. Fel, dychmygwch. Dyn ni ar lan y môr wrth arlunio di bod yn dychmygu imagine, ti'n gweld? Fatha llong yn mynd fel bod y plentyn yn mynd i gysgu, yn hwylio i wlad cwsg, iawn?
Reit te, felly, gyda'ch gilydd, iawn, gyda'ch gilydd. Ac nôl ymlaen, felly dwi eisiau pawb. Fel bod chi ar y môr, iawn, boys, come on, rwan, team boys. Nôl ymlaen, nôl ymlaen, nôl. Na, ddim eto, na. Mae'n hawdd, Tom, dim problem. Ie, perffaith, perffaith. Ie, ymlacio, dim cweit mor stiff, mae'n iawn, fyddi di ddim yn gollwng babi. O, dwi'n gwybod, mae'n well gyda babi go iawn. Fel hyn, byddai'n dangos i ti, iawn. Fel hyn, gofalus, ie. O, falle ddim efo pen. Na ti, dyna ni ardderchog. Dyna ni. Perffaith. Reit te, deud y gwir, gewch chi gyd gael. Pwy sy'n eisiau mostyn? O, mae pawb eisiau hwnna. O, Elgan. Elgan yr eliffant. Elgan. Pwy sy'n eisiau'r wiwer? Wiwer. Teddy Pink. Morlo. Teddy bach coch. Ardderchog. Ceffyl? Ceffyl bach? Di pawb? Ti isio Ela fach. O, mae'n anodd yn di. That means you get Nia. Nia, pan i fixo, eisiau lawr on my lap. O, reit. Gafelwch y babi yn isel fel bod chi ddim yn taro'r microffon. Iawn, Ludo. Da chi'n barod? 1, 2, 3. Si hei lwli mami, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Dwi'n drwm. Si hei lwli mami, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli, lwli, lws, cysga di fy mhlentyn tlws. Babi. Si hei lwli mami, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Da iawn. Wel, boys, chi'n natural. Byddwch yn dawel. Ardderchog, da iawn. O, ti'n codi gwynt yna fo, da iawn. Ardderchog, iawn te. Codwch ar eich traed. Iawn te. Ddoe, nes I dipyn bach o ymarfer ynganu pronunciation gyda Sarah, ac o'n i'n meddwl bydde fe'n ddefnyddiol I just fynd trwy'r llafariad, vowels, gyda'n gilydd I ymarfer yr ynganu. Iawn, felly, dyn ni'n dechrau yn y top fel hyn, iawn? Wedyn, dyn ni'n deud, Iawn, fel hyn, like the air we breathe, iawn, Dych chi'n agor eich ceg i'r reit, da iawn, fel fi, danedd allan, fel na, da iawn, felly, hwn wedyn, da iawn, so mae hyn a Da iawn, a ddim neu Da iawn. A wedyn hwn, yn y gogledd, Alun. Hello, Alun. Sorry, Alun. Pawb fel hyn.
Rownd a rownd Gaernarfon. Rownd a rownd Gaernarfon. Lawr at y cei. Lawr at y cei. I fyny twtil. I fyny twtil. A cosi fan yn slei. Cosi, ticlo, oce. Yn arbennig I Ludo. A ticlo, cosi. Ie, oedd y bach fel hynny. Eto iawn, ond efo acen y gogledd iawn o'r Gaernarfon yn arbennig I ti iawn. Rownd a rownd Gaernarfon, lawr at y cei. I fyny twtil a cosi fan yn slei. Cosi fanna, dde, ticl dde yn slei. Slei, iawn. Slei. Anyway, be o'n i'n neud? O, ie, hwn, reit. So, hwn wedyn, ie. Neu, yn y de, I. Yr un fath, iawn. Wedyn, Da iawn. Pen I fyny. Ardderchog, da iawn. Chi'n gweld? Maen nhw'n dechrau yn uchel, a gyda'r ceg, mae'r sŵn yn uchel, e, I, o, I, w, A'r agor. O'r top i'r gwaelod. Ardderchog, reit, eisteddwch. Iawn. Dwi'n gwybod bod Ioan wedi gwneud lot o waith ymarfer yr gorffennol, siarad am ddoe gyda chi, bore yma. A mae wedi cyffwrdd ar, just touched on, cyffwrdd ar hwn, ydy? Yr dyfodol. Felly, beth dyn ni'n mynd I wneud nawr iawn, ydy, dwi eisiau meddwl am gymaint o eiriau, action words, verbs, iawn, action words a phosib. So, geiriau fel rhedeg, da iawn. Beth arall? Smwddio. Torri. Cerdded, da iawn. Neidio. Ringo. Gosi. Beth arall? Taro. Cael, da iawn. Taflu. Yfed. Peintio. Clymu. Chwarae bod, da iawn. Syrffio. Raffdio. Hwylio. Chwipio. Chwipio. Cuddio. Bwyta. Chwarae. Darllen. Chwarae, da iawn. Cwffio. Ynys Môn. Cwffio. Gwrando. Clywed, da iawn. Canu, da iawn. Treiddio, da iawn. Nofio. Teithio, da iawn. Ie, ti'n gweithio fel asiant deithio. Ffilmio, da iawn. Tynnu. A son checkio.
Sound. Sgio. Cysgu. O io. Skibo. Sgibo. Canu. Yeah, check you out, house husband. Sgibo. Canu. Sgibo ydi sgibo'r llawr. Ie, sgibo'r llawr. Canu. Tacluso. Canu. Hwfro. Hwfro, dwsto, smwddio, cadw'r tŷ yn lan. Canu. Canu. Dihino. O, di hynno. Symud. Symud. Golchi. Golchi, da iawn. Golchi'r car a ymolchi, da iawn. Bob tro ydych chi'n gweld ar y dechrau, ydych chi'n neud e i chi'ch hun. Do it yourself, da iawn. Gweiddi, da iawn. Coginio. Coginio. Please. Da iawn. Gweithio, da iawn. Wylio. Eto. Wylio. Gwylio, da iawn. Siopa. Siopa, ydy wrth gwrs. Da iawn. Fi efo pastime. Ie. Ie, y ddau. Barbecueo. Barbecueo. Llosgi. Barbecueo. Llunio. Eto? Barbecue. Ie, pam ddim. I've been speaking like that all week. Ie, ni'n diglo. Da ni wedi wneud iaith newydd. Ludo. Dod. Dod, da iawn. Deifio. Deifio. Ie. Deifio. Hei. A bwydo. Slipo. Dysgu mod. Dysgu. Dysgu. Deffro. Deffro, dysgu, mynd. Troi. Troi ein dwylo. Da iawn. Troi. Troi. Yeah. Troi. Oh, that's Yeah, right, yeah. troi. Pwyntio. Pwyntio. Stori. Thymes. Symud. Symud, ia. Symud yna. Dweud. Dawnsio. Dweud. Dawnsio. No, litio. Cyflwyno. Lighting. Litio. Na, lighting. Yeah. No, Fel- no. Litio the tan. A tan. No, don't worry. No, sorry, no. Yeah. Lighting, oh, yeah. It's the French guy again. Oh, no. Oh, lighting the fire, yeah. Da iawn. Cynnau. Oh, no, wait, no, I didn't say that though. Cynnau y tân. Cyflwyno. Cyflwyno, da iawn. Cerdded. Pico. Cerdded, pigo. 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 O, cerdded yna. Pigo. Pigo. Oh, pigo spot. Pigo. Cafi. Yn dweud pigo rhywbeth i fyny. Fi, ie. Crafu. God, mae'r habits drwg i gyd. No, Ella. Codi. Eczema. O, ie. Ie, paid â crafu. O, trio. Codi. Codi. Cario. Cario. Ho! Fansio. Does it work? Ydy, mae'n gweithio, ond... Wel, dwi'n mwyn gwybod os ydy o'n gweithio, really. Fansio. Right. Dim ffansio, ond... Fransio. Ffansio. Pawb? O, ffansio. O, llun gopio. Llun gopio. Photocopy. Sa'n gwybod. Mae hwnna mor ddoniol. That's not bad. Hei, ddech chi'n ffansio cyfarfod wrth y peiriant llun gopio? To photocopy. Torri gwynt. Torri gwynt. All right. We've descended into the depths of... Da He's iawn. trying to put it in a present tense though. Yeah. Mae'n amser I symud ymlaen. Neu, actually, y dyfodol, I am going to torri gwynt. Reit te. Den ni nawr yn edrych i'r dyfodol. Dyfodol, iawn, dyfodol. Reit te, felly, dwi ddim yn gallu siarad, felly.
Da ni isio newid rhain i hwnna. Sut da ni'n dweud, I will raft? Raftia i. Da iawn, ie. Raftia i. I will hide? Cuddia. Cuddia i. Da iawn, hide. I will cook? Da iawn. Felly, hey, I will cook risotto this evening. Risotto. Da iawn. I will present the programme tomorrow. Rhaglen y fory. Da iawn. I will travel to Mallorca on Monday. I'r Mallorca. Dydd Llun. Da iawn. I will feed the chickens. Yr ieir, the hens, yeah. I'll point. Da iawn. Beth am she will sleep? Da iawn. We will paint. Da iawn. They will play. Chwaraean nhw. Da iawn, yeah. They will play rugby on Friday. Da iawn. She will wake up early in the morning. Yn y bore, da iawn. You will shout. T, sorry. Gweiddi di. Yeah. We will wash. Da iawn. We will wash the car. Da iawn. Ardderchog. We will run. Ardderchog. Felly, ydych chi'n cofio? What do eggs do? Smash. What do Eds do? Roll. Maen nhw'n diflannu ardderchog. And we will break wind, Ryan, yn arbennig I ti. Da iawn, torwn ni. Torwn ni beth? Torwn ni wynt. Nice. Dreig, dim bach o dreiglo. Ardderchog. Iawn? Iawn te. Beth dwi eisiau chi wneud nawr, iawn? Dwi eisiau chi ysgrifennu rhain ar eich papur, iawn? Ar ddarn o bapur. Dim papur. Dwi'n meddwl bod papur yma, gen yma, swp bach o bapur. Ydy hwnna'n sbar? O, na fo, ie. Torri gwyn. Paid y torri gwyn. Nai, ydy. Ti'n gweld o le mae'n dod? Byddai'n mynd trwy'r rhai afreolaidd rwan. Afreolaidd. Gwneud mynd. Irregular. I'll go for the irregular ones rhan. Gwneud mynd. Iawn te. Oes bedrw gyda Gai page? O, wrth gwrs, dim problem. Mae'n yn bocs yma. Pawb arall i'r beiro? Dwi'n arall eisiau? O'r gorau, reit te. Felly, gyda'ch partner, dwi eisiau, actually, dwi eisiau chi ysgrifennu nhw lawr, So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, iawn? Rhif wrth ymyl bob un. If. Hefyd, ie? Ie. Mae if neu if yr un fath, ie? E a hi hefyd, sori, ie. Ie, ti'n iawn.
So hwn yn y gogledd, hwn yn y de. Can you say it? If. Sorry. Na. So, yn y de, da ni'n deud downshift hi. Downshift hi. Iawn? Yn y gogledd, downshift hi. If yn y gogledd, if yn y de. She will dance. Iawn? Dych chi wedi ysgrifennu? Ie. Wedyn gallai i. Iawn te, gyda partner, beth dwi eisiau chi wneud, iawn, bydd eich partner chi yn dweud berf, action word, cosi tri, ac yn gyflym rhaid i chi ddweud cosith o, neu cosith i. Ac wedyn, mae eich partner yn cyfieithu, translate, iawn? So, enghraifft, so dwi'n dweud wrthoch chi, tacluso 6. Dych chi'n checio, beth ydy 6? 6, nhw. Dych chi'n dweud, taclusa nhw wrth eich partner, ac wedyn mae eich partner yn dweud, they will tidy. Iawn? Felly, dych chi'n checio'r rhif, achos tra dych chi'n chwilio am y rhif, dych chi'n clocio yr forms. There is clocio, good Welsh, clocio. Y rhif, iawn? Felly, so, dych chi'n dweud, taro 2. Taru di, you will hit. Iawn? Gyda'ch partner. Byddai'n gadael rhain yma, ond dwi eisiau cael gwared yr hwn. Felly, ydy pawb wedi gorffen copio hwnna lawr ar dderthog. Felly, gyda'ch partner. 2, 2, 2 a 3. Iawn? Ar dderthog. Na, just dweud nhw. Just dweud nhw, ie. Am rwan. So, we will fire. Felly pan da ni'n gwneud tri, o hi o tri, she, mae hi o Have to check on that. If you do chwipio, and it's you, or I, Desperately shouting. Scribble it down. I've said it, so you can Yeah. say that. Na, chwipia i. So, so ti'n tynnu the last vowel. Chwipia i. Fi ddim yn licio dod. Yeah. Irregular. Yeah, let's not do any complicated. I haven't done this. So this is future. Yeah. Nofio. Nofio. Chweich. Nafianhu? Yeah. Yeah? Nafianhu. They'll swim. Gweithia. Gweithio number. Gweithia pedwar. Gweithio. Gweithio ni. Yeah? Gweithio ni, yeah. Gweithio ni, yeah. Okay. What was the verb? Gwylio di. Yeah. Gwylidi? Gwylidi, yeah. Gwylidi. Mae'n swn fel... Fel gwylidi, yeah. Ie, mae'n iawn. Gwylidi. Gofiais i gael Caid. gael yw gai Yeah. i di
Gei di. Ie. Gaeth e. Ie. Gawson ni. Ni. Gawsoch chi. Gawsoch chi. Gawson ni. Gawson nhw. Gawson nhw. Gawson nhw. Mae gael yn different from the others. Teithio. Pedwar. Taithiwn? Taithiwn? Taithiwn ni? Chwarae tri. Neu hi. Hi. Chwaraeiddo o chwaraeiddo? Chwaraeith, ie. Chwaraeith. Mae'r sŵn jyst yn newid dipyn bach. Chwaraeith, ie. So we're saying, what was that one? That was Grandawch. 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 Because Grandawch is the command, isn't it? So Dwi'n meddwl. Grandawch. Grandawch. So if we take the rule, it's Grando, take the O off, but we've got to add an A to make it indicate the future. Because it's an odd one. It's an odd one. We keep it an odd one. Y ferf grandaw yn wahanol hefyd. Grandaw. Ie, grandawan. Ie, so anghofio grandaw. Ie. Gawsoch chi. Okay. Okay, we're getting some strange ones. Cuddio. Cuddio. Cuddianw. They will hide. Iawn te. Hapus? Felly, ie. Mae hwn, reit, dwi jyst eisiau esbonio. Dyn ni, fel arfer, dyn ni wedi clywed a dyn ni'n defnyddio llawer iawn o'r amser gorffennol, the past tense, lot yn dydan. Ond gyda'r dyfodol, beth sy'n ffantastig ydy, yn aml iawn, mae pobl yn defnyddio mynd fel ffordd hawdd o siarad am y dyfodol, future, ie? So, fori, dwi'n mynd I nofio. I'm going to, Yr peth arall mae pobl yn deud ydy, I nofio, a fi nofio, I will go swimming. Chi'n gweld, chi wedi clywed hwnna lot? Dyn ni hefyd yn gallu defnyddio yn y gogledd. Reit, hwn ydy'r popeth dych chi wedi bod yn wneud. Mae rhai, just llon llaw yn afreolaidd irregular, iawn. Mynd, dod, gwneud, cael, gwrando, yn dipyn bach yn wahanol. Felly, yn y gogledd, mae'n ddefnyddiol iawn. Dych chi'n gallu defnyddio hwn. Mae'n dod o gwneud. Yn y de hefyd, ond mwy yn y gogledd, iawn. Gwneud. So, literally, I will do, neu I will make, iawn. So, fori, na I gyrru I swper, I will make. Ond, dyn ni'n gallu defnyddio hwn gyda action words. Na I weld, na I ddawnsio, na I nofio, na I siopa, na I fwyta. So, mae Daniel, er enghraifft, wedi arfer defnyddio hwn trwy'r amser. Dydy e ddim yn anghywir, mae'n iawn, mae'n berffaith, mae'n ffordd hawdd, jyst bod ti'n treiglo wedyn. Ond mae setl gwahaniaeth, mae'n setl iawn. Na I nofio, dydd Mawrth na I nofio I sesiwn. Nofia I, mae'n fwy immediate. Nofia I Abereiron mewn munud. Na I nofio, mae dipyn bach mwy yn y dyfodol, ond ti'n gallu defnyddio'r ddau, iawn? Felly, os ydych chi wedi clywed hwn, mae'n gywir I ddefnyddio nhw. A ydych chi'n gweld, hwn ydy mynd,
future. Mynd, iawn. So, a, chi'n gweld? A fi. Neu, pan da ni'n siarad, mae lot yn dweud I. Yeah, I. I, AD. AD, you will go. If, eith o, neu aeth hi. Eith. Yn y de. Bach yn wahanol. Aeth hi. Yn y de. Wn, awn ni, we will go. Wchi, ewch chi, you will go. A nhw, they will go. Chi'n gweld? So mae yr un patrwm yn cario ymlaen. Chi'n gweld yma mae'r un patrwm. A fi, AD, eith o, awn ni, ewch chi, a nhw ar y diwedd. Felly, i chi gael gweld, mae'n bwysig i chi adnabod o. Dych chi'n gwybod, reit, mae'n sôn am y dyfodol. Y dyfodol, iawn. Felly, enghraifft, yn y sgript, sut dyn ni'n dweud, I will bring the rum over to you. Chi'n gallu... Da iawn. Da fi a rum draw atoch chi. Dod, da fi, fel hyn, da fi a rum atoch chi. I will bring. Dod a, to bring. Da fi a rum atoch chi. Deidi, second person. Deidi, neu ddoi di. Dipyn bach yn wahanol, mae'n newid i o, ddoi di. Ond na i ddim gwneud pob un rwan, neu fydd eich ymenydd yn fel yn mysh. Ond i chi gael gweld, mae'r un patrwm yn dod drosodd a throsodd a throsodd. Reit ardderchog, iawn. Beth dwi eisiau chi wneud ydy, dwi eisiau chi ddewis o'r sgript eich hoff air. Iawn, eich hoff air o dudalen 1. Hoff air, favourite word o dudalen 1. A dwi eisiau chi ffeindio partner newydd. Partner. Felly, dau, tri. Iawn? Dau, tri. Eich hoff air o dudalen 1. Sbigoglis. O na, dwi wedi anghofio. Cyn i ni symud ymlaen, yn sydyn, gyda'ch partner, yn sydyn, triwch ysgrifennu. Dyn ni ddim wedi gwneud unrhyw waith ysgrifennu, ond just ysgrifennwch yr Gymraeg am yr rhain. Gymraeg am rhain. Sorry, yn gyntaf. Ac wedyn byddwn ni'n checio nhw gyda'n gilydd. Checiwch ar eich tabl, ar eich papur i wneud yn siŵr bod y diwedd yn...
Reit e, pwy sydd eisiau dod i ysgrifennu yr un cynta? Rhywun eisiau? Ie? Ardderchog. Cerdwn ni. O, Derys, rei ysgrifennu. Athrawes. Ie, na pam oedd pawb yn mynd. Ar y top. Ar y top. Mwyn global partial, trwy'r amser, edrych ar y pethau bach, yr apostrophe R's, yr pethau bach. O ie, mae'r camera'n licio fo, achos mae'n llaw chwi. Da iawn. Ie, a rhedeg to Cardiff, it's faster. Rhedeg, o, ti'n meddwl? Neu seiclo. Rhedeg hwchi. Wyt ti'n seiclo adre hefyd? Na. Call iawn, dwi'n meddwl. Gyfleu fynd mewn car. Greit. Ar beic ar y top. Is it correct? Yeah, it's correct. Yeah. Reit e. Rhedeg hwchi. O, ardderchog. Reit e, da iawn. Cerddwn ni i Gaerdydd yfori. Fori. So, y gair ydy yfori. So, ddim as in the, but un gair, iawn. Yfori. Fel hyn, un gair. Neu, ydych chi'n gallu just dweud fori. Fel na, ond mae'r ddau. Ardderchog, da iawn. Reit. Pwy sy'n eisiau mynd nesa? I'll do this one because I can do this one. I'll do it. Dibs on the pen. Bagsy it. Well, I'm confident on this one. I just shall say. Ffenest. Da iawn. Da iawn. Reit, os rhywbeth ar goll? Oes rhywbeth bach ar goll, ti'n meddwl? Mynedd. Da iawn. Y-A. Apostrophe R. Nŵr. Dringan nŵr. Ie. Mynydd, ardderchog. Build, climb the mountain. Da iawn. Hapus? Nesa? Dringan nŵr mynydd heddiw. She will tidy, he will wash the dishes, and then they will dance in the kitchen. Dyma beth sy'n digwydd yn tŷ ni trwy'r amser. Ddim dawnsio llinell, ddo. Ddim yn gwybod y berf cyn heddiw. O na, tacluso. Ydy hynna'n dweud rhywbeth wrthyn ni? Dwi dal ddim yn deall. Ti'n gweld? Ti wedi dysgu sut i fagu'r babi a tacluso. Taclus. Da iawn, heb he. Just ysgrifennu fi, dwi'n meddwl ydi o. Taclusif. O, ie, ie. Da iawn. Da iawn, o, apostrophe R, da iawn. Llestri. Agos. Llechi, slate. Da iawn, double L. Da iawn. Wedyn. Da iawn. Taclusan hw. O, tacluso, na. I should have read it. Efo A? Dawnsianw. Sian- Ia. Da iawn, reit te. Ydych chi eisiau newid? Ardderchog, da iawn. Taclusydd hi, wash the dishes, ddim tacluso. Golchi, Mr House Husband yn y gornel. Golchi, so golchi.
o'r llestri, da iawn. The, dishes. Ac wedyn, dawnsio. Dawnsio nhw yn y gegin. Pethau bach ardderchog, da iawn. I will paint the wall in the house. Come on. Come on. Well, I don't worry. Just newid o. Why let the truth stand in the way of good Welsh? What's wall? Wall. Wal. Well. Wal. Just ysgrifennu ffenestri. If in doubt, make it up. Da iawn. Rhiannon said make it up. Ti'n iawn. Defnyddio dy ddychymyg ardderchog. Yn y tŷ. Hapus? Yeah. Ardderchog. Really? Wel ddim perffaith, ond agos iawn. Right. Peintia. Ia. So, achos ti'n gweld yma, peintio, ti just yn tynnu the last vowel, just yr o, ardderchog. Peintia I... right, okay. Wall, the wall, a wall. Going AWOL. Dwi'n mynd AWOL. Right. The wall ydi beth? Da iawn. Y wal neu y wal. A wall, just wal. So A yn Saesneg, does dim angen, dim byd yn Gymraeg. So a book, llyfr. The book, llyfr. A car? The car? Ardderchog. Hapus? Peintia I... Da iawn. Wal? One L. Yn y tŷ. Da iawn. Ardderchog. Reit te. Nesa, we will sing a song in the Welsh class. No, I should listen to me. No wers, mae'n iawn. Yeah. Peintia I... O, da iawn. Peintia i'r... Diolch. Dyfodol. Checio. Canon. Yeah. Sweet. Canwni. Yn y dosbarth, mae'n iawn. Da iawn. Reit, okay, da iawn. Reit, un peth bach yma, canon ni sing a song, canon ni gan. Mae hwnna'n iawn yn y dosbarth Cymraeg. Dosbarth, neu yn yr dosbarth? Yn y dosbarth, y. Gyda rhywbeth sy'n dechrau gyda consonant. Yr. Vowel. Yr. Afal. Iawn. I, o, you. Hapus? Cyn H. Cyn hy. Hang on. Na, yr hael. Da iawn. Yn yr heilwen. Yr. A'r un fath gyda a ac ac. Mae hy, ie. A gyda consonant ac gyda vowel. Achos mae'n anodd dweud afal. Afal. Ac afal. Okay.
pam rhegladd meddwl ar ôl yn y gegin Iawn. neu yn y dosbarth? Pam... Yn y dosbarth, iawn. Achos mae'n syml. O, benywaidd yn... Ie. Gwrywaidd a benywaidd, ti'n iawn? Ie, so... Dosbarth. Ie. Masculine. Beth wedyn ni? Cegin. Feminine. Ie? Benywaidd. Cath. Ci. Bwrdd. Cadair. The kitchen. Y gegin. The cat. Y gath. The chair. Y gadair. O, dosbarth, does dim treiglad, ie. The dog. Y ci. The table. Y bwrdd. Dim ond benywaidd. Tip i ti i cofio. Beth sy'n o'r... Na, a beth sy'n ddiddorol, yn Ffrangeg, maen nhw'n wahanol. So, dyn nhw ddim yr un fath yn Gymraeg ac ydyn nhw'n Ffrangeg a Sbeineg a... Ie, just trio. Achos dych chi'n gwybod, mae'n swnio'n iawn i ddweud yn y gegin. Neu, sut ydyn nhw'n dweud yn... beth dych chi'n gwybod o'r sgrips? Dych chi'n dweud in the pub. Yn y dafarn, ie? So dych chi wedi dod i arfer gyda'r sŵn. So wedyn mae hwnna fel checklist da. O, hang on, yn y dafarn. Felly, tafarn, feminine. Achos dych chi'n gwybod yn y dafarn. Achos bod ti wedi newid yr ty. Wedyn, dwy dafarn, ie? So mae fel ffordd o checio, ond ie, does dim. A does dim logic, achos, enghraifft mae waled, waled yn fenywaidd, feminine, a mae purse yn wrywaidd. So does dim, ie. Dim peth benywaidd a gwrwaidd, mae gair benywaidd neu gwrwaidd. Ie. It's not the thing that's masculine. Na, ie, ti'n iawn, y gair mewn ffordd, ie. Ie, ond fel y gair am... A male cat, even though you know it's a male cat. Ie, still y gath yn union, ie. Gyrwch eich penol! Gyrwch eich coesau! Gyrwch eich breiciau! Rwbiwch eich coesau! Rwbiwch eich breiciau! Gnewch rhif 8. Bach. Mawr. Bach. Llaw arall. Bach. Mawr. Dwy law bach. Rhif 8. Rhif 8. Bach. Mawr. Dod, chi'n arwain cyngerdd ar ferchog. Yr un rhif 8. Da iawn, diddorol. Mae nhw'n dweud, mae gan eich ymenydd, hemisfer dde a chwith. Yn y canol, mae rhywbeth ar enw'r corpus callosum. Dych chi'n defnyddio yr ymenydd dde a chwith ar gyfer pethau gwahanol, creadigol, dychmygu yn un ochr, yr ochr arall pethau mathemategol, rhesymegol, logical reasoning. Ac yn y canol, dych chi eisiau cryfhau yr cyhyrdd, y muscle yma, fel bod chi'n gallu symud o un i'r llall. So, os dych chi'n gwneud hyn, mae'n gweithio achos dych chi'n defnyddio dde a chwith ar gyfer rhif 8. Dych chi'n gwneud fel hyn. Maen nhw'n galw fe'n brain gym. It's like any muscle, the more you work it, mae'n gweithio. So, mae hwn yn ffordd dda. 8 bach? 8 mawr ar dderchog. Ac fel hyn. Fel yn yr rygbi. Dych chi'n gwneud hwn yn rygbi? Ie. Fel hyn, ar dderchog. Da iawn, i fyny. I lawr. Ti'n iawn? Trowsus dipyn bach yn dyn. Aw! Ti'n iawn? O, drian. Holi ac igi a holi a gwgw. Holi ac igi a holi a gwgw. Holi ac igi a holi a gwgw. Holi ac igi a ho. Di gefro bach yn darian i dau dros y mynydd i hel ac nai.
Dŵr yn yr afon a cherrig yn slick. Gwyrmon i dau. Wel, dyna chi drig. Yn gallu gweld pwy oedd yn yr ysgol ddoe. Reit ta, ac eisteddwch. Iawn ta. Iawn, gyda ffeindiwch partneriaid newydd, ie? Partner newydd. Helo. So, Partner newydd? Ie, symudwch rownd. Yn yr amlen, mae brawddegau, dim beth gynnwch chi, beth gymrwch chi, iawn. Reit, yn yr amlen, mae brawddegau allan o'r sgript, allan o'r stori. Dwi eisiau chi osod y brawddegau, iawn, yn y canol, ar y dde neu ar y chwith, iawn. Felly, ydy hwn yn digwydd nawr, rwan, oedd yn digwydd ddoe, neu ydy yn digwydd bori, yn y dyfodol. Heddiw, ddoe, fori. Iawn? Hapus? Felly, ydych chi eisiau tair colofn. Tair colofn. Dyna chi. Da iawn. Sori. Mae'r... Okay. Mae hi mor dywach. Presennol. Past. Mae hi'n oedau. Oh, sorry. Donnie ddim yn gwybod. I don't know. Dwy. Oh, Donnie ddim. Yeah, right. As is. Better hearing, so I don't like his really bad. So if someone says it out loud, I get Should I have a space between dyma and mean? Yeah. Oh, that's why I screwed me up. Mae typo. Typo. Are you putting typos as well? Just to check, just curveballs, yeah. Mae hwn yr un fath a gorffennol. We pulled the boats, yeah? So dyma ni, mae'n digwydd in an instant. So it's literally, you pulled it inside, it's done. Just happened, right, yeah. okay. Dyma ni'n So it's in the gweld. past or in a... Gorffennol, yeah. Ddoi. Ardderchog. No, really, rather than... But dyma is here we are pulling the boat, it doesn't make sense. Yn erbyn y wal. Beth dyn ni'n mynd I wneud, dwi yn mynd I ddarllen y frawddeg, dwi'n mynd I ddweud y frawddeg, a dwi eisiau chi redeg i'r heddiw, ddoe neu fori. Iawn? Felly, mae heddiw yma, mae ddoe yma, mae fori yma. Iawn? Bydda i'n darllen y frawddeg, dwi eisiau chi redeg I le ydych chi'n meddwl sydd. Byddwch yn ofalus, iawn? Ie, dim taclo. Na, ddim heddiw. Iawn te. Beth gymrwch chi? Fwy... Oh, no. Say it again. Wynebu chi? Os bod fi'n trio fel, fi'n siarad o'r wal. Right, okay, felly. I haven't heard of him. I'm in the present. I'm in the prime, always in the present. Ardderchog. Nawr te. Mae'r ffurf, the form, gymrwch chi yn y dyfodol, dach chi'n iawn, y fori. Beth, even though you're asking the question, what will you have now, I yfed, really, fel, what will you take, felly? I thought about now, I mean. Yeah. What will you have now? Yn union, ti'n gweld? So, der y draw i'r dyfodol, come over to the future with me, Ludo bach, na ti, ardderchog. Da ni'n iawn? Fantastic. Give us thinking time and then say, move on.
syniad da. Yeah. Neis. Ie, mae hwnna'n syniad da. Ardderchog. Reit, aroswch ble ydych chi tan dwi'n deud ewch, iawn? Dych chi wedi teithio'n bell? Aroswch. Come back, Ewch. come back. Na ni. Da iawn, y ddwy. Beth ydy'r cliw? Beth ydy'r cliw? Wedi. Beth ydy ystyr wedi? Will always mean have neu has. Da iawn, ardderchog. Reit, wedi torri yn union. Da fi ar rymdraw. Ewch! Ar garlam. Pause, go. Da fi ar rymdraw. Ardderchog. Yn Saesneg? I'll bring the rum over. Da iawn. Mae hi'n noson wyllt. Ewch. Da iawn. Yn Saesneg? It's a story about a Da iawn. It's a wild night. Da iawn. Mae'r gwynt yn udo. Ewch. Yn Saesneg? Da iawn. Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi. Again? Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi. Ewch. Da iawn. Yn Saesneg? Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi. Wasn't referring to you. Da iawn. Do'n i ddim, ia? Do'n i. Fel hyn, ia? Ron and Don. Ardderchog. And double D's. Mae'r dagrau yn rhedeg. Ewch! Da iawn. Heddiw. Iawn. Beth ydy yn Saesneg? Tears are running. The tears are running. Ro'n i'n sefyll tu ôl i'r bar. Ewch. Da iawn. Yn Saesneg? I was standing by the bar. Pan agorodd y drws. Ewch. Da iawn. Saesneg? When the door opened. Da iawn. Mae clistiau gyda'r coed. Ewch. Yn Saesneg? Did you all think of my beautiful painting? Daeth hi'n amlwg. Ewch. Yn Saesneg? Da iawn. They're all third person. Eto? Iaith yn Iaith. Avon and Don lives in the past. Da iawn. Edrychon ni lan. Well, No, oh, sorry. Edrychon ni lan. Ewch. Aeth e'r dyfodol a dod nôl. Edrychon ni lan. Da iawn. Edrychwn dyfodol. Mae'n we looked up. Edrychon ni lan. We will look up. Edrychwn ni lan. Ewch yna? Edrychwn ni. Edrych on ni Yn y gorffennol. OK. Edrychwn ni lan. We will look up. Ewch. Edrychon ni lan. Ie. Edrychwn ni lan. Edrychon ni lan. Un and on. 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 Un, on. Na. Edrychwn. On.
Yeah, or else, yeah, or no. I think will. One, okay. Yeah, will. Nofiwn ni fory. Ewch. Well, you told us. Yeah. Nofion and body. Oh yeah, fory. Da iawn, ia. Cysgon ni. Scone. Cysgon ni. Cysgon ni. Ie. Felly, os ydych chi ddim yn siŵr, where's it pastor? Just dwedwch chi'n gyflym and nobody'll know, see? Cysgon. Doedd hi ddim yn fusnes i fi. Ewch. Yn Saesneg? It was no business of mine. Da iawn. Byddai un ei ddweud wrthoch chi. Ewch. Da iawn. Yn Saesneg? Byddai un ei ddweud... Say it to you. Da iawn. Say it to you. Da iawn. Mae llygaid gyda'r llwyni. Ewch. Yn Saesneg? The bushes have eyes. Ardderchog. Ac un arall, roedd y morwyr yn rhedeg. Ewch. Yn Saesneg? Roedd y morwyr yn rhedeg. The sailors were running. Ardderchog. Da iawn. Yn wyll. O gwmpas yn wyll. Yn gwmpas yn wyll. Yn trio clymu ardderchog. Reit, ac eisteddwch. Da iawn. There you go. Bydda hi wyllt. Bydda hi wyllt siarad Cymraeg. I will be happy. Iawn. Hapus? Woo! Ie? Ond, ydych chi'n gweld, ers 3 neu 4 diwrnod, dyn ni wedi bod yn... Dych chi wedi siarad gyda hyn am Ioan? Dyn ni wedi bod yn taflu lot o fewnbwn, input atych chi, tenses, brawddegau, geiriau, popeth felly. Dyn ni wedi pebl dasio'r wal. Ac rwan, nawr, mae'n amser I ddechrau rhoi dipyn bach o trefn, order, ie? Heddiw fory ddoe. Ond, dych chi'n gwybod y ffurfiau fforms yn barod, achos maen nhw yna. Ond weithiau mae'n help I roi dipyn bach o hoelio'r jelly I lawr. Wow, setio fe, iawn? Felly, dyn ni'n dechrau setio'r jelly. Setio, good Welsh. Jelly, good Welsh. Ardderchog. Iawn, pawb yn hapus? Ardderchog, iawn te. Beth am I ni ganu can fach i'n babis ni? Gair. Ar geiriau, ie. Wedi marw. No. Oh, na! Mae Mostyn yn Selsig. Si, hei... Wedi bita fe. O, mae'r geiriau gyda chi, Mae'n iawn. Iawn. Ti eisiau? O, ydych chi'n gallu pasio yr teddy bach melyn ni? Fostering. Ti'n licio'r un melyn? O, be, di o ddim yn licio ceffyla? No. Di ddim yn licio ceffyla? Ti ddim yn licio ceffyla? Na. Ofn. Ceffyl. O, ie, gyda ceffyl. Di gwmpo. O, iawn. Bron iawn. Na, Gwenda nawr. Ie, oedd e ti. Mae'n iawn. O. Ffwrdd â fe. Ardderchog. Reit te, felly I orffen. Ydyn ni, os rhaid ni orffen mae'n sgwlch ydych chi? Ano, ti siŵr? Reit te, dych chi'n barod? 1, 2, 3. Si hei lwli mabi, mae'r llong yn mynd I ffwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten
usually put babies yn gysgu, ond ni. Iawn, gafal dwylo ar eich traed. Reit te. Dyn ni yn mynd i'r ochr. Yn ôl ac ymlaen, yn ôl ac ymlaen. Si hei lwli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. Si hei lwli mabi, mae'r capten ar y bwrdd. Si hei lwli lwli lw, cysgad i fy mabi tlws. Si hei lwli mabi, mae'r llong yn mynd i ffwrdd. See how boys don't like work. Newch chi ddechrau fel hyn, do? Fel hyn o'n boys? Na. Ardderchog, da iawn. Nawr te, dwi eisiau... Hapus? Hapus. Ardderchog, da iawn, ti'n ped. Da iawn, ardderchog. Felly, fory, diwrnod ola, surprise bach neis i chi. Ac yr rhaglen ola. A dwi'n mynd i gael diod bach yn y bar heno. Yay! A nos fory, dwi'n mynd i gael lot. Diolch yn fawr iawn i chi. Welech chi wedyn, oce? Oce, diolch.